Di hamuna kadongan nahi naholongan masuk mahita tu acara minggu percolo dung Trinitatis marede mahita sabukwede nomor 10 sada ayat sada saro di ayat 2 ahama ede honoku. Jorahu hasini roham diau halalihu puji ho tumaribu halido sai sungguh lima rohaku mangendehon gogomi sini rohamu rode habasaroni aido di hati takon toni dohot pamataku halalihu puji ho tumaribu marhite-hite goarni di bata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi parbadia natumo palangi dohot tanoon amen. Sonon ninna Tuhan Jehovah yang gohala partigori mangulu dobinahni parsiototna marhapor siau alai anggo di halapar jahat dangadong hasonangan haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita ali Tuhan di bata amanami nungamar punghami di sondi ari napi narbadiami sai buhay mapinggol dohot rohanami asa malas rohay manangihon hatam nabadiai jalaringgas hay manibangi do peop hatam di bagasan rohanami asa pos rohanami martangiang tuho urupi mahami asa huparasya kami akka ari-ari nungulunami napodoki sai pamasuk mahami Tuhan uluan saling dilingna. Pujo nai mahodisi marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede hita sabukwede nomor 550 sia ayat sada dot ayat opat di batana sokal jala nabadia. Debatana sokal sitolu sada disogot niari hupuji koarmi debatana sokal si para siroha si tolu sada nabadihai debatada sokal si tolu sada
sopang si perholong roha si tolu sada nabadiyaho. Patik ni debata dihita de minggu parjolo dong Trinitatis ima sian Efesus 4 ayat sada. Asa ahu natariho di bagasa Tuhani huapoi mahamo parang yon hamu manatama kau bartu pajuon na songo Tuhamu ima sahana atong rak mairugogo mahita sia Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya paragoi mahami, maulaho nau bartu patikmi. Amen. Mare dehita sia bukwede HKIP nomor 170 ayat sada sarodi ayat 2 tandai ma'au. Tandai maaf sukapi madohot rohatku uji maaf pamanak tugut madalatku. Cocok tunalilu dalatku sesa dosaku sudah debata. Tato poti madosat tanah godangi 7 libata ta pauduk bema rohata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para sirohan na sumuro. Na pengudo kami di julom martangi yang tuho. Dada mga saun hati goran nami. Na mga saun asiroham na godang ido. Saya si marohami dasandok bangsa nami. Sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli marohan nami. Asamu baroha do pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu kami. Amin. Tabi kima baga-baga ni dibata taringot tuasan ni dosata. Humokop kita gabi dosa do ibadah nas tumanda dosa di bahed dibata. Asa gabi hati goran di dibata kita marhite-hite ibana. Hasa ngapom ma di dibata na digijang. Amin. Mareda mahita sian bukede nomor 70 ayat sada terabigi suara na jojo. Terbigi suara na jojo. Tosma sonami tuktoro parbegu dinahoromi Tosma sonami Tosma barita nauli maduhoi namodomi Tosma lauli matuoy namo
Hata ni debata epistel lemingguta sadarion tersurat di Yesaya 65 ayat sada sakrodi ayat sia tajahama marsorin soren. Aka naso uso diahu nesa launido maului au nuai. Jala halak naso maului au nase laon. Nuaju paksa au. Nikudo tu bangso naso pajou guarhu nasai laon. Disodo au. Saihu paher bang do pangatku dua sama lipat ari tu bangso na juking. Akka nama dalali dalan nasodenggan mangihuton pikiran lomo ni rohana sida sendiri. Tu bangso na totong paheri masu dia dopaku akka nama milik di bagasat nakaporlak. Jala manutung daupa di atas nyaka batu na minasak. Akka na hudul dia keperbadaan jala malam dia kaliang. Akka na mengatun juhud babi jala marisi hua habiason akka sawan nasidai. Lam didok nasida dope di simaho unang cungorok kotu ahu aina badia do au martibako ko ikung gabe timus di bagasar igukku do akan nasida jala gabe api namar si gorgor manipat ari. Hidama tersurat do di jolokku dang tagamon sip au da jolo hubaloson sai balosonokku do tutu tuapuan nasida. Hazahaton muna sa diri rapdot akka hazahaton ni akau pemuna ninna jahuba akka na manutung daupa di pusun ni akka dolok jala dirhei au di atas ni akka robian di bahani suatonoku ma upa di pabahan nasida na jolo tu apuan nasidai. Songonot do hatani jahuba songot tuak na pura binuat jupa ditaguk na baso gabe didok unang ako. Ayadong do pasu-pasu di bagasanna. Suang-songoli bahenoku alali akana posokku datung saluhut nasida akoku. Jala au parohon sia Jakob boni. Jala sia Judas sahalak sitian akadoloku. Aiko jol manahu piliti manian tanoi. Jala akana posokku maringanan disi. Ima sahana. Martua do akana tumangun hatan di bata. Jala naupiausa. Amin. Marede mahita Syabukede nomor 25 ayat sada sakrodi ayat 2 hatami ali Tuhaku. Hatami ali Tuhaku hartana umarkai sai paian di rohaku unang sohu teopi molo sobe sitiopan hatana badiai ahana bahau jahan dihapor seaoni ale Jesus sai matahon sai ramoti maawon asahota por seaon di bagasan rohakon sai paringgas marohatku mangoloy di hatami asa mawas di podamu songon si Mariari. Taha tidakob maha taha porsiaw tay songon na tidak kunungata sa porsiaw di sadok portibion ra mahita madok. Ahu porsia di dipata cakuba
Ido ama pargogo na sa tudusan na tumupalangi do tano. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni dibata Jehovah na sasadai, ima na tinubun si Maria, na gabi-gabi sa to di porbadia adorang so habubuhan. Ido tuhata, na tumaw na bernit, di panguhuman ni Silatus, nama tatarpajal lo ibana di hao pinorsilang, na tuat tubanotoru dong di tanom. Na mula mangolo diari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun di bata Jehovah amanai, pargogo na sa tulusani, di sima ibana pe mamulak so tu tanoon, manguhumi halak na mangolo do namate. Au porsia ditodi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan hela Kristen akan nabadia, do desan dosa, do dia taina mandok, mulak manguluso dangi halangung mate, do dia nguluan na sora suda. Amen. Mare demahita sian bukwede nomor 650 ayat sada saro di ayat 2 para haha marang yoni laos di somai tapa satu pilihan sada A do sada B. Jala togu siko mahasadaoni di Jesus iburju raksa uduran hitabe marholo na tutu mardame marlas rohama di Jesus itu togu mahasadaoni dio jahanai sada porseaoni di Tuhan Yesus hai sada patitioni hai sada amai sada mahita Kristeni mano patuhani. Dami ni ribatana sumurung siyan salu na roha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Amang dohot tamuin ang namangihuton permingguon marhite channel YouTube Huria Kristen Batak Protestan Sadarion. Di minggu na parjolo dung Trinitatis marhite topik gabe anak niribata marhite haporsiaon di Yesus Kristus. Sahat ma barita nauli tuhita. Marojahan sian Galatia tolu ayat 20 tolu saha rodi 20 sia hujahahon ma tuhita. Aletagan soroha porsiaon tarhurung dohita di bagasan patik jala di hissu. Managam haporsiaon naneng patadahonot dope. Asa gabe songo si paroro do patiki mabuan hita tu Kristus. Asasian haporsiaon hita di pitori. Alai dung roh haporsiaon ni dang be ginonggoman ni si paroroti hita. Ay saluhu do hamu anak diri batamar hite-hite haporsiaon di Kristus Yesus. Ay Kristus iro di parulos sok kamu. Sude hamu
naung tardidi tu bagasan Kristus. Dang mardiai bardisi Jahudi manang Junani, hatoban manang anak mata, bahwa manang perempuan. Aisada dohamu saluhu na di bagasan Kristus Yesus. Alayanggo Kristus na punahamu, pinopar ni Abraham dohamu. Atong jalapanean mangihuton bagabagay. Ido ianggo sahan. Amanginang, ditongos panurirang niribata, ima si Paulus turpukon tuhuria Galatia. Songon alus ni sukus-sukun niya karuas na deba taringo tupadohan. Ia ni debata manang patik ni si Musa. Dang marlapata be dukorro Jesus. Hape halak parisi madok ni si Musa ido narumikot. Marhite-hite siya ni arong mana mga tusi dang rikot be ni si Musa. Narikot hawapor siya Jesus. Dang rikot be patiki ala holong ni rohaido na dipangido Jesus. Alay marhite turpukta sa darion. Dipatak si Paulus ma tuhita. Dang namadok, dang marlapatan be ni si Musa. Amanginang, ni si Musa, ima ni halak Israel na mga turhon parangulon na si Dawjui, boy tapatudos tu parangulot ta sinuingon, arong dotorop aka aturan, aka undang-undang, jalaganu tikito tu lamtab baru aka undang-undang na baru, na berlaku di tonga-tonga ni nguluta, di tonga-tonga ni bangsota. Arong may undang-undang tu danag, arong may undang-undang tu parapuan, tu aka parkarejo, undang-undang di jalan raya, undang-undang di tonga ni mga janaon, manang di ruang publik interneton. Rodi tu aka suasana doho pahapahanan, arong dohape undang-undang na mga turhon. Si tuho ni aturan manang undang-undang nasa sitong na ima mabayan ngulo ni Jolmaya sa denggan. Di bahasa Indonesia di dok asa teratur, tidak semrautan. Dibain undang-undang di jalan raya asa teratur ro lalu lintas. Dibain undang-undang lingkungan hidup asa teratur pamangket tadi kasuasuanan. Jadi aturan ini si tuhu nama bain asa teratur. Alaya manginang. Pakorhon ni aturan ini bodo maragam. Si tuhu ni aturan di jalan raya mabain asa teratur ro jalan raya. Alaya dong dodongan nagabe mabiar dong tu jalan raya. Apalagi mau lomba buat kendaraan di mana? Ano sutong honau humau, sutong mangalo uhumau, sutong honatilangaw. Jadi dinadeba aturan ini dibaen, mabaen, mabiar manang makorhon tu hatahuton. Arong musero na mabaen umi, dalan na pa biar-biar hodongan na. Gariada dalan na may mga luluy hasalan nilungan na. Uhumi sa sitong na dibaen asa taratur do hita jolma. Alay, dipakai jolma mahon. Na diba, lapaso butagas. Dipakai jolma mahon na diba. Madabu hodongan. Dipakai jolma mahon na diba. Pabiar-biar hodongan. Amanginang. Omma. Na tinaringotan ni si Paulus tuhita marhite minggut ta sa daryon. Panurirang Paulus mengajari tuhita. Uhumi si tuhuna lau mabahet tunaringgan. Lam taratur mangulo ni jolma. Alay di na mangulaw numihita, rikot ikot tahanguluhon jala tahaporsiay Jesus Kristus na manabur holong ni rohana tu ganu jolma. Boy madohonon, dihakam holong ni rohani Jesus na tahaporsiay do, ni si Musa. Dang dibolokon, dang gabi marlapatan, alay dihakam haporsiay tu Jesus ido. Amangin ang buasa dihakam. Ditik kiribuan debata bangsa Israel ruar sian tano Misir. Sian tano parhatabanan. Dungi di dolok Sinai di pasat debata matu bangsa Israel 10 patik hukum Taurat asa buah. Asa taratur ngolu ni bangsa. Asa taratur ngolu ni jolmai doho Tuhan debata. Asa taratur ngolu ni jolmai doho dongan na sama jolma. Lam liling
gabi marhusor malapatan ni patiki. Ala dipakai si boto surat do patiki holad dalan na paso butagas dipakai patiki lau majehe honjolma. Dungi Roma Jesus na mabuan holong na tuhita jolma asa unang bemate hita lan dusata ale mangulu mahita marhite-hite haporsyota tuiba na si parholong. Holong ni Jesus Kristusi makakam patiki. Lapatan namang hinang ikut tahanguluhod do patiki, ikut tuduk do ita. Kita harus taat, ikut taloi do aturan ni huria, aturan negara tahun. Alai ikut di bagasan holong nas yang Yesus Kristus do hita mangulahoni. Alah nima, molo peta boto uhum. Jala mangulahon ulum uhum ala nunga dihakam holong ni Yesusi uhumi. Muladong na melanggar aturan di jalan raya, honauhum may bana marhiti na hona tilang. Ale pangatusyot da asa adong hamubaon tujulanon jala unang mididat dati hasalani. Ala ni holong ni rohani pamaretat tado itu hita. So tung marlau marah hita di tonga-tonga ni jalan raya ido halanasing. Dungi dipangido matu hita uduk mahita tu aturan ni lalu lintas. Songoni manang patik ni si Musa. Ikon uduk do hita jala rade do hita diuhumi, dipatiki alania ala holong do rohani Yesus di hita. Asa taatu si dibagas sarwata, asalam tang do haporsyata tu ibana, iya ngolu ni halak na porsia, ima ngolu na taratur. Tidak semrawutan, jalan na rumikot, mangulu di bagasan holong ni Kristus. Buasa, gabi on pangodolan di hita di bagasan sadarion, ala torop halak na mga tusi turpukon. Dang rikok bepatik ala nong roho lang ni Jesus. Ibarat na songno na manginang. Dang rikot bepatik palimahon imapasangapon na toras ala nong roho lang ni Jesus. Nah, pangatusiyo si songoni olo do mabuan hita gabi madabu to pangatusiyon na sala. Halak na mangulo di bagasan holong ni Kristus. Sudah pasti dia makaholongin aturasnya. Sudah pasti dia tidak mencuri. Sudah pasti dia tidak berzina. Sudah pasti dia tidak bersaksi dusta. Sudah pasti dia taat beribadah. Manginang, sahalak sian padita ni huriata na julo madok. Ia uhumi songon ponot. Ponot yaitu bambu zaman dahulu ya. Ponot dijadikan sebagai saluran air, kalau di zaman sekarang seperti pipa air. Yang berfungsi untuk mengarahkan. Ia uhumi rumang na songo ponotima, na mangarahon nguluni jolma. Alai molo mata ni aiki, ima Jesus isatiri. Amanginang. Adong pe ak aturan-aturan di parengeluatan waing. Tarajumi do songo ponot na mangarahon nguluta asa unang tertuk-tuk, unang manibil, unang bolong hita di dalanan ni nguluta. Alay sutung lupa hita. Mata mual ni nguluta, ima Tuhan Yesus Kristus ikut tajaga mata muali. Asa si toktong tio mulai muali sahak rodi ujungna. Unang litok muali, jala unang marsik. Amanginang, hirok do di padoha batak, tugu urak ni uhum, tumoguan urak ni padan. Tugu do tahanguluhon uhumi dungulutta, alay digijang ni saluhut, tumoguan ma padan ni ribata na makahulongi hita, marhite-hite Jesus tugan una porsya. Tuganup nang tardiri di bagasan guar ni ribata ama anak doto di parbadia, na parsidoho do hita. Isepe halak na porsia, halak na ginuaran Kristen, gabi parsidoho do di pada na tugunan nilihon ni ribata tu ita. Jadi lang boy bedohonon, pardosa duaw. Silaw si patik duaw. Dang parsidoho tau di pada ni. Tuhan Yesus datang untuk mengasihi orang yang telah menyadari bahwa selama ini dia telah berdosa, dia telah melanggar hukum. Dihakam holong ni rohani Yesus ido hukumi. Nang pe silaw si hukumi do hita. Nang pe pardosa hiat do hita. Molo tarajumi. Hita pardosa di arupan ni rebata. Parsidohot do hita di padan ni holong ni rebata. Gabe aka anak ni rebata. Marhite haporsiaon di Yesus Kristus. Amin.
martang yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami nang roh marhite Jesus Kristus jalan nong saur marhite to di parbadia. Ajari jala pargugoy hami, asa sitaw hami gawi anakmu, madjagahon haporasyon nami, marhite hauduhon nami tu patikmu, na huhaungulo kami, walang mga sahon na siniroham. Ale Tuhan di bata ama nami, na martangi ang dohami tu adopamu ale Tuhan di negara nami. Asa si toktong parrohay, asa si toktong tugu-tugu ale Tuhan, diaka uluan nami, siya tingkat pusat sahat tu daerah. Asa buhay na sila mabuan hami, mabuan bangsoon, tunadumenggan, jala hami masyarakat, mangulu, marhite ngulu na adil doho sejahtera, ali Tuhan. Ali Tuhan di bata nami martangi ang dohami tu adopamu, di huriam, di dia penuaing maringanan ali Tuhan. Tinamakobasi akarwasmu, pargogoy sa luhut, parhobas ni huriam, na madalaton aka program-program pakobasyon na. Asa sahat, barita nauli, dohot asini rohami, tu sa luhut, jolma na di portibyon ali Tuhan. Calo matayang namon marhite-hite guarmu na badiay. Amen. Maredema ita siya bukoy de nomor 650 ya sada rodi 2 huhut papungu pilihan. Di pasada holong nahi, saluhut na pun seai, na tarjotu sada pakirimoni, songo daging ni Kristusi, sada do pakirimoni, di bagasan pacone, karadote hasadaw ni tondi, pinado muni dame. Tapasahat mapiliata tu adopan ni bata martangiang mahita. Ale di bata amanami na di buano gijang. Hodo haroroan ni sa luhut sileon-leon na dengan doho na sa ulibasa na maliutus. Hupasata mi masiyan na nilihom mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasiak kami pelianon. Pati bulho na rajom mo tonga ni huriam doho di portibyon. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileon-leon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana ni leoni, totiro di pamataku, osado dogoki, rone saluhut artaku, hupasahat itu nasut satu pujo. Aleya manami na di bano agidjang. Say pinarbadiam agwarmu. Say Roma harajanmu. Say saut malo maniruham di bano tongon songon na di bano agidjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togi tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Hai ho, Yora puna harajaon, Jotagogon, Rodi hasangapon, Salereng ni
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sondakot Tuhan de bata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di lopakon Tuhan de bata mabohina tuho. Jala di pasorhom madamena tutodim.